What's up everyone? So in this video we have some words that are related to sports and hobbies. Саламатсыздарбы? Азыр бул жерде сиздерге спорт жана хоббиге байланыштуу сөздөргө карайбыз. Okay, let's begin. Athletics, basketball, books, chess, computer, games, cycling, dancing, fashion, films, football, gymnastics, ice skating, jogging, music, photography, rollerblading, and swimming. Okay? So one more time. Athletics, dеңгээл atletika. Basketball, books, kitaplar, chess, şahmatı, computer games, computer oyunları, cycling, velosport, dancing, bilo, fashion, moda, films, filmler, football, gymnastics, gimnastika, ice skating, muz üstünde, musteği, jogging, çırkol, music, muzika, photography, foto sürötkö tartуу, rollerblading, bu rolik teği, swimming, jana suda süzүү. Okay? Now, with sports we normally use sportlar менен biz көчүлөрдө ушуларды колдонобуз. Play for team sports and ball sports. Demek команда oyunlarına жана топ oyunlarına biz play колдонобуз. Play. Go for sports that end in ing. Go for sports that end in ing. ing деп аяктаган сөздөргө biz go этишин колдонобуз, Misal üçün go swimming. Жана do for other sports. Do for other sports. Калган спортторго do'nu колдонобуз. So play basketball, football, tennis, go cycling, go swimming, go rollerblading, and do athletics, do gymnastics, do karate. Karate бул карате менен алектенүү. Do деген мунун баары ойноо алектенүү да. Мисал үчүн play basketball ойноо. Play football ойноо. Go cycling велосипед тебүү. Go swimming сууда сүзгөн баары. Go rollerblading ролик тебүү. Do athletics, жеңил атлетика менен заниматься этүү же алектенүү. Do gymnastics, гимнастика менен алектенүү. Карате менен алектенүү. Okay, karate. You say karate, да.